Yog ib tug no ua dab tsi lawm xwb os? Kuv ces niaj hnub nyob nco tej nyuag qub kev txoj xwb npawg, nyuaj siab tshaj li os. Zoo li koj nyob nco tej qub kev txoj, kuv kuj yog ib yam yog ua neej nyob zoo peb cov no na kuj zoo txoog thiab. Tej no na, cas yog zoo txog tau npaum tsis muaj tus hluas nkauj nyob qhov twg nyiam yus li na. Yus thaij duab tej ko mas yus kuj zoo nraug thiab tab sis xyov tes yus mus tham tsis muaj leej twg nyiam yus, ua tej Facebook los tsis muaj leej twg tham yus, mus ntsib kiag tom tej nroog tom tej kuam khe dab noog no tsis muaj leej twg nyiam yus thiab, xyov tias yog yus laus zog yog cas tsis paub thiab os. Los yog kuv saib koj kuj zoo nraug thiab xav. Cov ntxov tshaj peb yog tub nom tub tswv no muaj tsawg tus xwb os. Yog koj ua qeb pes tsawg mas. Kuv es kuv niam kuv txiv lawv thaum kuv twb mus yuav mus ua tub ceev xwm lawv tseem tsis tso, lawv tias mus ua teb ne, kuv nyuam qhuav ua tso qeb os, mus mus pem xav los xwb, nyiaj hli mas ib lub hlis mas tau li ib ob puas txhiab xwb os. Yog kuv niam kuv txiv lam tso kuv mus mas ntshe zaum no kuv mas suav npij npawj npij npawj cov ncig puab dawb ceg xav tau tus twg tau tag nrho li os, kuv tus suav xav sawv yim ntuj neeb. Los, yog kuv hais koj na kuv tus ua npav lwm no na, kuv mas nyob mas koj siab muab xav los xav los txog thaum kuv mas kuv mas no, li no mas kuj zoo nraug thiab. Muab xav rau kuv cov qub hluas nkauj tag nrho kom tej qub kev tsaj kuv muab nthe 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 muab tsawg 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 no no kuv xav tias mas muab tshab noj tib teg no tias. Xyov tes tshab nws puas kam thiab tab sis kuv mas ua neej los tso niaj hnub nim no nrog poj niam nyob los tej laus tias tuag tsis qhia neej tuag nyob tsis qhia dab, kuv mas nco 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 kuv tej nyuag qub kev txoj kws ntuj tshav los nco ntuj nag los nco tiag kuv mas. Ntshe txog hnub kuv nco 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 kuv tej nyuag qub kev txoj kws ncig puab dawb paug kuv nim sua hlo mus pem tej no, kuv nim tsis kav muab ua cas kuv nim tsuag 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 thaum kuv nyuam qhuav muaj 15 16 xyoo kuv nim tawb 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 tsis los kuv nim tsis kav ua cas hlo li thiab mas ntshe kuv yuav nco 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 txog hnub kuv tuag kiag yog tias kuv qhov muag tsis qai no koj ua npawg koj tuaj txog no koj pab ib nyuag phwm thiab os. Ua li kiag yog, yog koj tau lawv tej laus hais tias yig hlob yig tawv os, yog hlob tso koj tawv tsaus thiab los. Kuv mas ntuj tawv ciaj tawv tuag mas tawv, yog tsis muaj yam yuav hais tau ua lo lus li, tawv mas tawv tshaj txhua yam hauv lub ntiaj teb no lawm. Yog li ko mas koj kuj tawv tiag, yog kuv mas pib hlob mas tseem pib muaj plaub no, yim hlob yim plaub yeej ntau thiab. Ua ko thiab pib hlob mas pib tawv thiab, yim hlob mas pheej yim tawv thiab. Tsis paub tias yuav ua li cas thiab lauj. Koj mas tseem heev tshaj kuv thiab yog ntawd na. Thaum kuv nyuam qhuav yau kuv tias ntshe, kuv niam lawv tias ces koj tawv loj no kuv tias ntshe tawv yog ua cas no kuv loj tuaj kuv ho paub tias tawv yog ua ntawd no. Yog lauj, qab tiag yog. Kuv mas thaum kuv yau thiab kuv loj hlob tso nej no, lawv cov laus tias pib hlob mas tseem pib muaj plaub ntag, pib yim hlob mas plaub yim ntau thiab. Pib hlob nyob tawv nyob tes, yim hlob yim tawv tej los hais tsis tau no. Kuv xav tias ntshe yog qhov tiag no tau yim hlob tseem yuav yim tawv thiab yog. Txiv neej mas li ntawd tab, tsis paub cov poj niam puas zoo li peb os yog. Yog, tau ub no kuv tham ib tug hluas nkauj nyob rau puag tiag lub teb chaws ko uas noj mi su tas no na. Mas kuv mus tso tid no kuv kuj ua qeb siab yog zoo nraug ntxiag thiab kuv mus tso mas plaub mas cuag li lub zeeg tsis tshuv tiag. Es cuag lub zeeg tsis tshuv yog cas tiag no? Lub zeeg tsis tshuv ces koj yeej pom tias sis tej plaub tej, yog tej plaub no xwb mas. Yog, yog, ntau yog ntawd no. Yog tsis hais mas ces twb muaj tsib nti os. Npawg, kuv mas sim neej no mas cas yuav nco kuv tej nyuag qub hluas nkauj thaum kuv coj mus pheeb no pem tej es kuv nim tsis kav ib teg ib teg li os npawg. Kuv mas khuv xim tshaj plaws no ces. Tau lawv tias khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau dai. Yog, yog. Tau yus cov no nim sab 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 nyob, yus kuv mas tej thaum mas kuv nyob mas kuv sab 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 tias ces nyob nyob muaj tej tus los muab yus ua ib teg no. Ntxhais yus cav tshee tej zaj thiab. Yog, tej thaum kuv mus es kuv kho siab mus nyob tom tej cas lub fais li no xwb. Cas tsis muaj tej tus hluas nkauj nyob nyob tid tuaj ces muab yus ua ib teg. Kuv mas ntshai thiab yog ko no. Yog tias thaum yus hluas hluas yus kav kav na yog zoo li nim no na yog, seb poj niam los puv tsev yog. Yog mas yog kuv ua neej nyob na yog kuv tseem xav tias yog tias pov tau mas ntshe kuv mas ntshe yuav poj niam ntau ntau, tej no tus tog hauv nroj mas sab do diam na tab sis xav mas kom muaj ntau ntau yim ua mas yim sab ua, tau lawv tias pheej ua pheej sab ua yog. Lawv tias yam ntawd mas tseem huam tshaj li nqhis luam yeej thiab no yog. Thaum xav ua tuaj mas xav tsuag li ntuj pauj twb tshee tau li lawm. Muaj ceem kawg yam ntawd. Yog thiab. Yus tsis xav li cas lawv tias noj mas yeej tsis xav noj, thaum yus noj tej zaub tej mov yog. Yog tias noj mov mas tsis txawj dua li na, yus mas yeej xav li ko tias poj niam mas muaj pes tsawg tug los ntshe tsis dhuav li peb cov no ntshe tsis paub hais. Yog sim neej nyob ntiaj teb no yog tias poj niam tuag tas tshuav kuv ib tug txiv neej yawg tawv qhawv no nyob sib tseg ntuj, ntshe kuv mus ke kuv dab tuag kuv twb xyeej li lawm koj ne. Nyob rau ntawm kuv na yog tias lub ntiaj teb no tsis muaj poj niam lawm kuv tus no ces muab caj dab txiav kiag xwb tsis ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ntxiv lawm thiab. Yog yog yog, nyob ntiaj teb tsis muaj poj niam qhov kev hlub no rau yus, yus nyob tus dab tsi yog? Yus nyob yus tseem xav yuav tej kev hlub nplaum ntxiag ntawd rau yus. Siab tshaj. Kuv na kuv tseem xav tias sim neej no kuv tsis tau ua lub tsib nti lawm los txawm yuav tau lub plaub nti yim na kuv twb tsis ua thiab no. Ntawd no. Tsis nkag siab rau koj kuv no. Es koj ne? Kuv ces tsuav yog ob lub no muaj ntsis o ces tuab ntwg xwb kuv na, tsis tas yuav tsib nti plaub nti li os kuv. Yog mas kuv mas tam sim no kuv nyiam cov kawg ua. Xauj mas yus kuj zoo nraug tsawv thiab kuv mas tab tom mus tham rau hluas nkauj kuv hais tias, cas kuv nyiam cov kawg mis mas luaj tawv vas ntsuab npoo na. Ntsis puab mas loj li loj. Koj hais luaj no tias? Kuv hais mas tseem rau luaj no. Ces koj mas ntshe yus tuaj sau xwb, yus tuaj huv ces yus tuag xwb. Yog mas yus tuaj sau tuaj hu lawv xum yawm txiv tau lawm ces cas dhau thiab. Yog yog. Mas tham no xwb cov phooj ywg na, tsis muaj sij hawm thiab, peb yuav mus ua nom ua tswv peb cov no na yog. Yog, yog koj nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg suav qhov daws yog, yog koj lub sij hawm no kuv tau hais tau tej lus siab tej lus tsis zoo los tau dej ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Leej twg nyiam ho los saib, leej twg tsis nyiam los ho los saib thiab, txhob hais phem phem lawm. Thiab ib ua tej no ib ua lag ua luam xwb, ib tsis yog tias yuav tshuav leej twg lub qai ntawd na, txawm ib tshuav leej twg lub qai ib yeej tsis tuav nej npe, mas nej tsis txhob hais wb lawm. Yog tias ib tuav kiag nej npe lawm nej hais wb mas yeej tsis lig na yog. Thiab thov txim tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Kuv no tsuas yog kuv ua los thaij ib zaj movie los sis ib zaj video los sis coj los xa rau peb ib tsoom niam txiv nyob thoob plaws lub ntiaj teb no tau pom thiab tias peb haiv neeg Hmoob nyob zoo li cas. Yog qhov no tsuas yog peb lam ua xwb tsis yog tias qhov peb muab hais tias peb hais ua kev lom zem xwb, nej txhob xav tau ntsuab siab na. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Nyob zoo sawv daws. Nyob zoo na. Kuv ho yog hu ua Npav Lis no na. Kuv Ntuj Neej Siv Yig no. Peb ob tug mas yog ob kwv tij os. Peb yog ob kwv tij os. Nej pab saib puas tau ib yam na. Ib mas tsis thooj niam tsis thooj txiv ntag. Tsis thooj niam los thooj txiv na. Peb mas sib ntsib dua. Sib ntsib dua, nyob zoo.